Ханнык баҕарар норуокка бастакыннан саҥаҕа кыттыһар суол тилээччи дьон баар буолаллар. Биир оннук киһиннэн Аҕа дойду сэриитин кыттыылааҕа, уһулуччулаах учуонай, юрист, Саха АССР прокурорунан үлэлээбит, сахаларга юридическай үөрэхтээһини төрүттээбит Михаил Федоров буолар. Норуот чулуу уола Саха сирин судаарыстыбаннаһа сайдыытыгар улахан өҥөлөөх Михаил Михайлович Федоров быйыл төрөөбүтэ 105 сылын бэлиэтиибит. Онон бүгүн биһиги кини сиэнэ Ольга Максимова, Саха Республикатын үтүөлээх юриһа Игорь Николаевы уонна Михаил Михайлович үөрэнээччилэрин кини дьыалатын халҕааччылары ыҥырдым. Үтүө күнүнэн! Үтүө күнүнэн! Үтүө күнүнэн! Эһэтин идэтин утумнаабыт сиэнэ күндү киһитин үбүлүөйдээх күнүгэр анаан Москваттан айаннаан кэллэ. Уонна Ольга Дмитриевна бэйэтэ эмиэ юридическай билим доктора буолар. Москватааҕы гуманитарнай университет юридическай факультетыгар үлэлиир. Ольга Дмитриевна, эһээн хантан төрүттээҕин уонна хайдах юрист буолбутун туһунан кэпсээрэ. Баһыыба тыл биэрбиккиттэн уонна сахалыы үчүгэйдик билбэппин, да, ньучча оскуолатыгар үөрэммитим. Уонна билигин була Москва куоракка олоробун. Ол иһин ньуччалыы саҥарарбын көҥүллээн. Дедушка родился в Татинском улусе, в бедной семье. У них было больше 10 детей, но многие умерли во младенчестве. Он рано потерял свою маму, остался сиротой в 13 лет. Вот, и после этого воспитывался в семье своей старшей сестры, которая довольно быстро потом умерла в 22 года от туберкулеза. Одно из ярких воспоминаний, которое было у дедушки с детских вот лет, то, что его старший брат, который был старше его всего на 3 года, из Якутска привез ему ботинки. Это был самый дорогой подарок, который у него был вот в детские годы. Вот. Ну, а потом, да, в 40-х годах вот этот старший брат Федор, оказывается, был любителем якутской литературы и хранил у себя в чемоданчике произведение Алексея Елисеевича Кулаковского «Ойуун түүлэ». Вот. И из-за этого он был репрессирован, его поместили в лагерь, где он и умер, к сожалению. И вот это обстоятельство наложило на деда очень, ну, такой как бы серьезный след, оказало на его дальнейшую судьбу. Он помнил об этом и, в общем, всегда считал, что это все-таки большая несправедливость. В Чөркөөххө дедушка закончил 7 классов, и по его рассказам, дом их был далеко от школы, поэтому ему приходилось долго каждый раз добираться до школы, холодной зимой, да, и, в общем, уже тогда, на самом деле, проявилась его очень большая тяга к знаниям. Когда ему исполнилось 17 лет, в 1937 году, он по примеру своего родственника, капитана Афанасия Богатырева, решил поступить в Якутское речное училище. Вот. Но там он учиться не смог, потому что из дома, да, ему помогали, вот, но было очень голодно, и, как он сам говорил, аччыктаабыт. У него были потеряны продукты из-за того, что, ну, в то время, да, были довольно суровые отношения между обучающимися, вот, и поэтому он заболел цингой, затем он заболел туберкулезом и попал в санаторий туберкулезный Красная Якутия, вот, где встретил человека, который подсказал ему, что в Якутске недавно открылась юридическая школа. Это ему очень запало в душу, и после года работы в колхозе счетоводом он твердо решил стать юристом. И закончил вот эту юридическую двухгодичную школу экстерном за один год. После чего его направили в Амгинский район помощником следователя. Вот. Ну и там у него были курьезные случаи. Например, он рассказывал о том, что однажды ему выдали, в общем, оленя для того, чтобы он поймал преступника, который, ну, там какие-то мелкие правонарушения совершал. Вот. И по его рассказам олень правоохранительных органов оказался очень слабый. И вот они гнались-гнались и никак не могли догнать сытого оленя, вот этого вот правонарушителя. Более того, он махал им рукой, и он говорит: ох, как это было обидно за наши родные органы. Вот. Но он очень, конечно, старался. Вот. Но тут, в общем, начинается Великая Отечественная война, и Михаил Михайлович, как комсомолец, одним из первых подал заявление для того, чтобы отправиться на фронт. Ну, поскольку у него была бронь, в армию его забрали, вернее, призвали в 1942 году, поскольку он имел уже юридическое образование, хоть очень-очень такое небольшое, ну и кроме того был смекалистый и очень такой любознательный. Командиры, которые вели подготовку бойцов для отправки на фронт, значит, заметили его и решили, что его следует отправить в военное училище. Поэтому он проучился в городе Чебаркуле Челябинской области в военном училище и получил звание лейтенанта. И, кстати, по этому поводу вот здесь он часто говорил о том, что вообще вот 42 год – это самые, ну, такие тяжелые, страшные годы войны, и вот эта учеба, да, она, по сути, спасла ему жизнь. Потому что если бы сразу попал на фронт, да, тут, конечно, неизвестно, да, что было бы дальше. Вот. Но, тем не менее, значит, став лейтенантом, он был направлен на Первый Украинский фронт и воевал в составе 143-й Конотопско-Коростенской ордена Краснознаменной, ордена Суворова, дивизии стрелковой, которая освобождала города Конотоп и Коростень от фашистских захватчиков. У себя в соединении Михаил Михайлович Федоров был комсоргом батальона, и его обязанностью было вести бойцов в атаку. Вот. Ну и, как известно, у дедушки был очень такой громкий, такой сильный голос, и он говорил, что я старался и очень так, ну, справлялся со своими обязанностями, за что получал поощрение и считался таким идейным, политически подкованным работником. Армейские вот навыки, которые были получены тогда, кстати, действительно пригодились ему потом в жизни. Вот, и мы в семье ну, это знали, его за это уважали, и в каких-то житейских ситуациях это ему помогало. Например, он владел приемами рукопашного боя. Также он неплохо стрелял. И, как он сам рассказывал, во время службы вот в армии командиры выставляли его на соревнования для того, чтобы, ну, чтобы победить, да, вот когда у них были стрельбища. Потому что считалось, что якутские бойцы все охотники и могут попадать белке в глаз. Да? Вот. Ну и в 1944 году, в феврале, он был тяжело ранен. После чего довольно долго лечился, и потом его направили в город Белая Церковь на Украине, где он продолжил прохождение боевой службы, и в последние месяцы войны он был заместителем начальника эшелона, который возил советские войска в Иран. Вот. Ну и после этого его уже демобилизовали, и в 1946 году он вернулся в родное село Черкех, где встретил нашу бабушку Дарью Ниловну Васильеву, с которой познакомился, и потом более 40 лет они жили очень дружно, в любви и согласии. Ну и поскольку у него еще не было высшего образования, в 1947 году его назначили помощником прокурора Намского улуса. И там он проработал недолго, потому что в это время он поступил в Всесоюзный юридический заочный институт, вот, который успешно закончил. Причем, как он рассказывал, поступили десятки человек, а закончило всего несколько человек. Причем в архивах даже сохранились документы, что у Михаила Михайловича были только отличные и хорошие оценки. Как только он получил высшее образование, его назначили прокурором уже Усть-Алданского улуса, ну, района, да, тогда, вот, где он тоже проявил себя как очень толковый и ответственный работник. И в 1956 году, как он сам говорил, меня назначили в Золотоносный Алданский район, где он тоже проявил свои, в общем-то, хорошие организаторские способности и говорил, рассказывал нам, что показатели вот деятельности прокуратуры за годы вот его деятельности значительно поднялись. Онтон 1961 сыллаахха Михаил Федоров Саха сирин прокурорунан анаммыта. Уонна 8 сыл устата бу үлэҕэ эҥкилэ суох үлэлээбитэ. Билигин кини аата Саха прокуратуратын көмүс үйэтин халайбыт киһи диэн историяҕа киирэ сылдьар. Михаил Федоров дьэ прокурордаан олорон тугу үлэлээбитин туһунан Игорь Игнатьевич кэпсээ эрэ. Ханна баарар киһи бу сир үрдүгэр олорон суол хаалларар. Ол суола төһө дириҥэ, төһө ис хоһооннооҕо ол киһи таһымыттан уонна тугу оҥорбутуттан сыаналанар. Онно холобур бу Михаил Михайлович кини олорон ааспыт бу прокурордаабыт тыллара саха сиригэр наһаа улахан дириҥ суолу хаалларбыттара. Сахалар уһун кэмҥэ биһиэхэ ыар баттык уонна маннык хом санаа баар этэ. Бу сахалары национализмҥа буруйдааһын уонна ити бастыҥ дьоммут репрессиялэммиттэрэ. Биһиги наһаа холобур өрө тутар, кинилэргэ эрэммит, сахаларга наһаа элбэх үтүөнү оҥорбут дьоннорбут эмискэ бары норуот өстөөҕө буолан хаалбыттара. Ити үрдээх ыар баттык этэ. Ол онтон босхолонуу туһунан сахалар бу олороллорун тухары бааспыт тылларга наар ону ыраана оҥостон кэлбиттэрэ. Оттон Михаил Михайлович итиннэ бэйэтэ эмиэ олох эдэр сылдьан охсууну ылбыт киһи. Ол курдук манна холобур курдук эттэххэ 1987 сыллаах Орто Халымаҕа уйалыы тиийбитим. Онно били ханна тиийдим даҕаны ол улуус ол оройуон били дириҥ өйдөөх били носители норуот муудараһын илдьэ дьоннорун кытта кэпсэтэр билсэр этим. Онно Егор Батюшкин диэн киһини билсибитим. Ол киһи кэпсээбитэ. Маҕаҥҥа кини туохха трудовой фроҥҥа сулууспалаабыт этэ. Ол сулууспалыырыттаҕына ол ким Федор Михайлович Федоров диэн Таатта киһитэ биһиҥитте сылдьыбыта диэбитэ. Уонна биирдэ ол киһибитин тутан илдьэ барбыттара уонна бэйэбит ыккардыгар кэпсэтиигэ кини наар быктарар этэ. Бу Ойуунускай, Аммосов, Бараахап бу революция кыайарыгар, саха сиригэр бу биһиги государственностанарбытыгар наһаа элбэҕи оҥорбут дьоннор, ону бу туох да буруйуһуох дьону норуот өстөөх оҥордулар, былаас бэйэтин бэйэтэ сиэн эрэр диэн этэр этэ диэн кэпсээбитэ. Онтон онтон биһигини доппуруостаабыттарыгар ол саҕана эдэр дьоннор барытын хайда баарынан кэпсээбиппит инньэ диир этэ диэн диэбитэ. Онтон очнай ставка оҥорбуттара, ол оҥорбуттарыгар ол аата сирэй көрүһүннэрии. Онно бугатын кубарыйан хатан хаалбыт этэ уонна хаанынан иһиллии сылдьар этэ диэбит. Ол гынан баран ол доппуруос бириэмэтигэр син биир бу дьону сыыһа буруйдаатылар диэн этэ олорор этэ диэбит. Онтон суукка эмиэ ыҥырбыттара диэбитэ. Көрдөрүү биэрбиппит диэн. Онно Федор Михайлович бугатын бүппүт этэ. Ол гынан баран тиһэх тыл биэрбиттэригэр эмиэ бу олох сыыһа бу дьоннору буруйдаабыккын мин кырдьыгы эппитим диэн эппитэ диэн. Ол кэнниттэн мин наһаа испэр сөҕө көрбүтүм диэн бу хайдах курдук ис күүстээх киһиний диэн. Ити түгэни тоҕо кэпсээтиҥ диэтэххэ бу Михаил Михайлович бэйэтэ наһаа киэн туттар, ытыктыыр, убаастыыр убайын ити курдук буруйа киһини норуот өстөөҕө оҥорон хаайыгы ыыппыттарыттан улахан охсууну ылбыт киһи. Итини таһынан бу Ким Федоровтар ис туруктара хайдаҕын көрдөрөр. Тоҕо эттэххэ кинилэр хатарыллыбыт ыстаал курдук кырдьык туһугар тостубакка хайдах баҕарар туруулаһалларын, ханнык да күүс кинилэри тобуктаппатын бу холобур көрдөрөр диэн. Бу репрессия ыһылларыгар хаамай улахан охсууну ылбыт бу Федор Михайлович уонна Михаил Михайлович төрүт дойдулара Таатта буолар. 200 бөөнтөн тахха киһи репрессиялэммитэ, тоҕо диэтэххэ Тааттаттан хаамай бастакы улахан суруйааччылар, бастакы халайааччылар тахсыбыттара. Ол кинилэри репрессиялии таарыйа кинилэр чугас дьоннорун эмиэ хуорума уоллаабыттара. Ол иһин бу Михаил Михайлович бу юридическай үөрэххэ үөрэнэн, кэнники халгы өссө бу юридическай үлэҕэ үлэлии сылдьан кини олоҕун сыала курдук оҥостубут дии саныыбын. Тоҕо диэтэххэ бу төрөөбүт норуоппун быар буруйдааһынтан босхолуохтаахпын уонна бу саха бастыҥ дьонноро буруйа суох суорума суолламмыттарын, ааттара суоллара алдьаммыттарын кинилэр кэлэр көлүөнэлэрин уонна саха норуотун иннигэр ыраастыахтаахпын диэн сүдү улахан сыалы туруоруммут киһи. Ол иһин кини республика та биир өттүнэн кини оруобуна ити Хрущевскай оттепель кэмигэр түбэспитэ. Тоҕо диэтэххэ били Хрущев кэлэн Сталин кулличнаһын уонна репрессиялэри туох соролоон партийнай да сийиэскэ этиллибиттэрэ уонна итинтэн ыла туох маннык кылыйыы оттепель кэмэ кэлбитэ. Тоҕо диэтэххэ, тон мин куһаҕан былаас диэбэппин гынан баран Россия бэйэтин историятыгар сүнньүнэн ыраахтааҕы аҕаттан тоталитарнай систиэмэҕэ олорон кэллэ. Ол гынан былыт быыһынан күн тыган кэлэрин курдук оттепель кэмнэрэ маннык уларыта тутуу, маннык ымнааһын кэмнэрэ кэлэн ааһаллар этэ. Ол курдук ити холобур Александр Третий реформатын ыллара, онтон Өктөөп революциятын кэнниттэн бастакы ыһыллар. Ити кэмҥэ уһулуччу дьоннор таххаллар. Ити холобур уон сэттэ сыллаах революция хайдахтаах дьону Советский Союз бүтүннүүтүгэр уонна ураты бу сахаларга уһулуччу дьоннор хайда үөскээбиттэрин билэбит. Уонна та серебряный век диэн бу ол революцияҕа политиктар эрэ буолбакка олох хайа баҕайар хайысхатыгар уһулуччу дьоннор тахсаллар. Ол кэмҥэ кини бу оруобуна ити Хрущев кэлэн кэмигэр били туохтан манна бары юристарбыт туох диэн баар роль личность история философия сокуона холобур кыахтаах күүстээх омук ханнык эрэ хамсааһын кэмигэр ол кэмҥэ сөп түбэһэр уонна ол кэмҥэ ону сатаан таба туһанан норуотугар туһана аҕалар дьоннору эрдэттэн бэлэмниир. Холобур, ол Михаил Михайлович бу кини бастаан юридическай школаны бүтэриитэ, онтон ити үрдүк үөрэҕи бүтэриитэ, исследователь быһыытынан үлэлээһинэ, бэйэтэ дьон эрэйин-муҥун, сорун хайдахтаах курдук атаҕастаммыттарын көрбүтэ. Ол быһаччы репрессиялэммит 252 үрдэ элбэх Таатта дьоннор атын улуустарга атахтарынан куоппуттара, тыыннарын тэскилэтэн. Ол иһин кини итини бүтүннүүтүн бэйэтин нөҥүө аһарбыт иһигэр илдьэ сылдьар уонна бу туоха юридическай үөрэххэ киирэн дьэ дьиҥнээх законность диэн тугун, презумпция невиновность эҥин диэннэри этинэн-хаанынан ылыммыт киһи буолан прокурор буолаат хара бастакыттан бу буруйуох буруйдаммыт дьон үтүө ааттарын төннөрүүгэ күүскэ үлэлэспитэ. Ити эппиппит курдук итиннэ бу Алампа олох политикаттан ыраах киһи. Дьиҥнээх бу лирик поэт. Бэл кинини бу буруйдааннар хуорума уһуллаабыттара итини таһынан өттө ити кини кими босхолооһуҥа тон хаха норуотугар номох буолбут улуу поэт Уйбаан Арбыытаны оттон Алампа гиэнигэр буолла наһаа мөккүөрдээхтик барбыт. Ону мин олох кыайан өйдөөбөппүн ити уот төпөл кэлмээтэ гынан баран бу Алампаны буруйтан босхолооһун обком олох күүскэ утарбыта. Инньэ гынан даже Верховный Суд Россия гиэнигэр тахсаннар, маннааҕы Верховный Суукка быһаччы дьайаннар бу киһи репрессиялэнэрин утарбыттара. Ол үрдүнэн Михаил Михайлович бэйэтэ эрдэттэн туруорсан тиийэн ол саҕанааҕы Советский Союз прокурорун Руденконы көссөн бу Алампа боппуруоһун быһаттарбыта. Бу эмиэ көрдөрөр хайдах курдук дьулуурдааҕын холобур ол саҕана обкому утары барыы уонна бу туох Верховный Суут барытын утары барыы син биир кутталлаах ба. Ол гынан баран кини ону барытын кыайбыта. Итини таһынан кини бу туохтары политическай деятеллэри эмиэ босхолооһуҥҥа холобур бу Степан Аржаков эмиэ саха биир уһулуччулаах киһитэ буруйугар бу репрессиялэммитэ. Ильдифот Ворегасов диэн эмиэ улахан туох баар этэ бу Тааттаттан төрүттээх политик уонна ити Жегусов Дьоҕуһап итинник дьоннору кини бу систиэмин үлэлээбитэ. Бу биирдиилээн бэйэтэ билэр сүгүрүөр дьонун буолбакка, бу буруйа суох репрессия түөспүт дьоннору барытын. Ол кэнниттэн ровно били кини туох диэхинибин кини кэмэ ааһан хаалар. Бу алтон бииртэн алтон сэттэ сылга дылы кини как раз бу арыы оттепель кэминэ прокурорунан үлэлиир. Онтон били кини уурайарыгар буоллаҕына уже били ити төттөрү барыы барар. Эмиэ тоталитарнай система төннүүтэ ол иһин холобур кини кэмэ ааһан норуотугар төһө кыайанан оҥорорун оҥорон баран кини холобур ити бу туохтан дуоһунастан барбыт курдук буолар. Уонна биир түгэни кэпсиирим ду кэпсээбэтим дуу дии санаан бараммын холобур курдук аҕалыахха сөп дии санаатым. Алтон тоҕо да бэйэм онно баар этим. Ити алтон сэттэ сыллаахха 86 сыллаах уонна 79 сыллаах курдук улахан манна уулуссаҕа беспорядка буолбута. Ити паркаттан хаҕаламмыта. Биһиги онно үҥкүүгэ кэлбиппитигэр уолаттар сүүрэ сылдьан бүгүн дьэ охсуһуу буолар эҥин диэбиттэрэ. Онтон бу туох устун бу Киирэ уулуссатынан киирэн проспект устун хааман милиция массыыналарын тиэрэ ууран улахан айдаан тахсыбыта. Онно Михаил Михайлович прокурор этэ. Холобур, кини онно бу дуоһунаһыттан куттанан хайдах үчүгэй аатылаары манна националистическай эҥин хараахтыр биэрэн ити оруобуна 96 сыллаах курдук күүркэтэн таһаарбыттара буоллар омук бүтүннүүтэ буруйданыа этэ. Онно ити туһунан билигин үгүс киһи билбэт ити 67 сыллаах туһунан. Ол курдук кини бу просто бу уулуссаҕа уолаттар охсуһууларыттан тахсыбыт айдаан диэн холобур республика прокурорунан оҥорон олорон оҥорон онно били элбэх ыччат репрессия түбэспэтэҕэ. Онно мин ол, ол кэнниттэн икки хоноот армияҕа баран хаалбытым. Онно таҕыйах уолу били хулиганство һууттаабыттар этэ. Ол гынан баран итиннэ политическай буруй курдук омугумсуйуу дуу, былааһы утарыы дуу курдук сыана бэриллибэтэҕэр мин аныаппар Михаил Михайлович үтүөтэ улахан. Онон бу кини именно бу маннык киһи бу прокурорунан Саха сиригэр бу кэмнэргэ олорбута наһаа элбэх омугар оҥорбута уонна дириҥ суолу-ииһи хаалларбыта уонна саха омук били бэйэтин тон ыар сүгэһэриттэн көҕүрэппит курдук өйгө-санааҕа кэлбитэ. Оннук. Өссө прокурордуу сылдьан Михаил Михайлович наукаҕа бастакы хардыыларын оҥорбута. Ол курдук кини сахалартан маҥнайгыннан Саха сиригэр Сэбиэскэй судаарыстыбаннас сайдыыта диэн кандидатскай диссертацияны көмүскээбитэ. Александр Николаевич, бу Михаил Михайлович наукаҕа суола салгыы хайдах халаллыбытай? Игорь Игнатьевич олус дириҥник уолта биэрэн кини прокурорунан үлэлээбитин кэпсээтэ. Онно эбии этэр буоллахха, Михаил Михайлович прокурордуу олорон бу кадры бэлэмнээһиҥҥэ улахан болҕомтотун уурбута. Ол курдук кини Союз генеральнай прокуроругар киирэн кэпсэтэн бу Свердловскайдааҕы, Харьковскайдааҕы юридическай институттарга целевой миэстэлэри ылбыта саха оҕолоругар. Ол оҕолор баран бу Игорь Игнатьевич олор кэккэлэригэр баар биир чулуу выпускник быһыытынан даже кинигэ таһаарбыттара кинилэр бэйэлэрин үөрэммит сылларын туһунан аны итиннэ эбэн этиэххэ наада Колмогоров Баһылай Баһылаевич Россия генеральнай прокурорун солбуйааччытынан үлэлии сылдьыбыта улахан дуоһунаска этиэх тустаахпын Егор Михайлович Ларионов Афанасий Петрович Илларионов бу биһиги Ил Түмэммит палаталарын спикердэрэ эмиэ кини анааһынынан бараннар үөрэнэн кэлбит дьоннор Макар Макарович Яковлев итинник курдук элбэх киһини ааттыахпын син. Онтон ити наука өттүн ыйытыктыыр буоллахха, онно хоруйдуур буоллахпытына Михаил Михайлович бу сахаттан бастакыннан юридическай наукаҕа суолу тэлбит киһи. Ол курдук кини 68 сыллаахха бу хаамай чулуу институкка Институт государства и права при Академии наук СССР тиийэн ол ученый советка кандидатскай диссертациятын көмүскээбитэ. Развитие советской государственности в Якутии диэн темаҕа. Ол кэнниттэн кини 1980 сыллаахха бу Москватааҕы государственный университет Ломоносов аатынан университекка докторскай диссертацияны көмүскээбитэ. Этиэх тустаахпын кини 75 сылтан бу Саха государственнай университетыгар билигин Хотугу Илиҥҥи федеральнай университекка үлэлии киирбитэ. Онно кинини дьэ Авсентий Егорович Мординов биһиги Саха государственнай университеппыт бастакы ректора оччолорго философия кафедратын сэбиэдиссэйинэн олорон кинини өйөөн үлэҕэ ылбыта. Аны туран 1982 сыллаахха Михаил Михайлович бу улахан утарсыыны ааһан туран партия обкома эмиэ өйөөбөтө бу юридическай кадры бэлэмнээһиҥҥэ салаат тэриллиитин. Ону ол диэбэккэ кини Россия үрдүк үөрэх министерствотын кытта кэпсэтэн, кэтэхтэн үөрэниини саҕалаабыта. Аамастаан үөрэтэр дьон баар буолуохтаахтар. Эптэ кадр баар буолуохтаах. Кини оҕотох, чорос соҕотох. Ол гынан ман 82 сыллаахха ананан баран дьэ кини биһиэхэ ити Дмитрий Николаевич Миронов курдук улахан юридическай наука доктора буолан, конституционный суд бастакы председателэ буолан үлэлээбит киһи. Аны Альбина Афанасьевна Степанова, Федулова Саргылана Николаевна курдук чулуу биһиги этэрбит уһуйааччыларбытын үлэҕэ ылан биһигини үөрэппитэ. Мин 1990 сыллаахха бу Михаил Михайлович тэрийбит салаатын бүтэрбитим. Эп уонна бэйэм бу дипломнай проекпын кини халалтатынан оҥорбутум. Оччолорго кинигэ гин диэн олох уох алдьархайдаах улахан дефицит, интернет диэн суох. Ол иһин биһи бары тоҕуоруһаммыт национальнай библиотека кэлэн көрдүү сатыыбыт, кинигэ барыбытыгар тиийбэт. Ол иһин хороҕор Михаил Михайлович дьиэтигэр тиийэммин кинигэ уларсааччым. Ону тиийдэхпинэ эбэһээт остуолугар ыҥыран кыратык чэйдэтэн ыытааччы, кэпсэтээччи. Онтон кэлин аны бииргэ үлэлиир буолбуппут. 1994 сыллаахха кини этиитинэн Саха государственнай университетын учуонай сэбиэтин быһаарытынан мин заведующий кафедрой правоведения буолбутум. Бу Сардаана Михайловналааҕы, Петр Васильевичтааҕы биһиги үөрэппит дьоммут. Бу билигин улахан салайааччылар кэлэн олороллор. Биһиги кинилэринэн киэн туттабыт. Биһиги юридическай факультет тэриллиитигэр бу Михаил Михайлович, Ольга Дмитриевна буоламмыт үһүөн «Концепция развития юридического образования в республике» диэн улахан концепцияны учуонай эбиэккэ бигэргэппиппит. Эп ити 95 сыллаах этэ. Онтон 2 тыһыынча сылга бу юридическай факультет тэриллибитэ. Ол тэриллэн баран бастакы деканынан Степанова Альбина Афанасьевна үлэлээбитэ. Москватааҕы госуниверситет выпускница. Иккис деканынан бу Петр Васильевич олус таһаарыылаахтык үлэлээбитэ. Биһиги выпускникпыт. Билигин буоллаҕына Ушницкая Рум Румович үлэлии олорор. Онон бу үс декан үлэлэринэн биһиги факультеппыт 125 сыллаах юбилейын бэлиэтээтибит. Аны туран быйыл Михаил Михайлович Федоровпыт, биһи улуу киһибит 105 сааһын бэлиэтибит. Онон биһи киниэхэ махталбыт муҥура суох. Уонна биири бэлиэтиэм этэ кини Михаил Ефимович соратнига этэ. Эп Художественноспыт сайдыытыгар биир улахан олугу уурбут киһи кини буолар. Ол иһин бу мин бэйэм кинигэбэр «Конституция государства общества социальные обязательства юриста» диэҥҥэ бу Михаил Михайлович оруолун ити боппуруоска сырдатан турабын. Эп тоҕо диэтэххэ, Михаил Михайлович федеративнай дуогар баттаныытыгар Россия Конституциятын бырайыагын дьүүллэһиитигэр рабочай группаларга киирэн олус үчүгэйдик үлэлээбитэ. Онон биһиги бу Саха сирин юристара Михаил Михайловиһы өрө тутабыт уонна биһиги общественнай премия олохтообуппут. Михаил Михайлович аатынан аны туран общественнай стипендия чулуу студеннарбытыгар. Ол общественнай премиябыт кэлин Егор Афанасьевич Борисов өйөөн государственная премия в области юриспруденции буолта. Ол курдук сыл аайы чулуу юристарбытыгар бу премия бэриллэр. Онон Михаил Михайлович хаалларбыт суола биһиэхэ барыбытыгар сырдык сулус курдук биһигини инники күөҥҥэ этэргэ дылы кыайыыларга ыҥыра олорор. Тоҕуону сыллар хаҕаланыыларыгар Михаил Федоров аныгы Россияҕа киһи быраабын туһунан үөрэтиинэн дьарыктаммыта уонна ол билиитин тарҕаппыта. Онон биһиги өрөспүүбүлүкэбит судаарыстыбаннаһа сайдарыгар кини улахан үтүөлээх киһи диэн биһиги билинэбит. Петр Васильевич, эн эмиэ кини үөрэнээччитэ буолаҕын. Уонаттан бу учууталыҥ, уһуйааччыҥ судаарыстыбанна сайдыытыгар үтүөтүн туһунан дьэ кэпсээрэ баһаалыста. Кырдьык, Михаил Михайлович үгүс элбэх киһиэхэ биһиэхэ киэҥ аартыга арыйан турар. Олох эдэр дьоннорго кини кырдьык биһиэхэ бу ытык киһинэн көстөр этэ. Бэйэтэ модьу-таҕа киһи үөрэнэр корпуспутугар кэллэҕинэ даҕаны хайтар сырдыгы даже сабардыр курдук кэлэр этэ, киирэр этэ. Би онтон бу бу улахан киһини кытта аттыгар сылдьарбытыттан олус үөрэр уонна астынар этибит. Онтон аан бастаан мин кылгастык тугу этиэхпин баҕарабын. Толоруу курдук буолуо дуу, Игорь Игнатьевич киэҥник бу Михаил Михайлович тоҕо бу реабилитацияҕа туруммутун ис хоһоонун хантан бу кырдьык оннук санааны ылыммытай диэн. Кырдьык олус уустук этэ ити тоҕо диэ. Игорь Игнатьевич тоҕо оннук эбитин буолла билбэппин диэтэ ити. Ол гынан баран мин быһаарыахпын сөп. Сталин өлбүтүн кэннэ Руденко, Роман Андреевич Руденко диэн Советский Союз генеральный прокурора кини этии киллэрэр. Онно буоллаҕына сыыһа репрессияламмыт дьоннор дьыалларын көтөҕөргө хамыыһыйа тэрийэллэр. Киин хамыыһыйа диэн. Ол буола хамыыһыйа маннык быһаарынар. Биһи Сталин эрэ кэмин көрүөххэйин диэн. Ол иннинээҕи сыллары кинилэр буоллаҕына киин хамыыһыйа 34 934 сыл кэнниттэн бу буруйдаммыт дьоннор эрэ дьыаларын көтөхпүттэр. Алампа буолла сүүрбэҕэ сыллаах, 1920 сыллаахха буруйданар. Ол иһин ол дьыаланы көтөҕөргө обком, генеральный прокуратура бары бобан олорбуттар. Онон уустуктаах этэ. Ону Михаил Михайлович кырдьык бу олох туохтан даҕаны толлубакка бэйэтэ Алампаны көрбүт киһи. Кини эдэр сылдьан. Ону бэйэтэ этэр, ахтыыларыгар этэр. Биһи бу Тааттаттан сылдьар чулуу дьоннорбутун барытын норуот өстөөхтөрө оҥорбуттарыгар бу биһиэхэ олох ыарахан сүгэһэр буола санаабытыгар сүгэһэр этэ диэн. Ол бу үйэтин тухары кини ону ирдэһэрдибит онно прокурор буолан баны туруорсан. Ону мин бу бу кинигэ аҕаллым Аржаков Степан Максимович туһунан. Тоҕо диэтэххэ, Алампа туһунан кини хайтах реабилитация барбытын киэҥник чинчийиллэн турар. Онтон бу Аржаков Степан Максимович хайтах кини аата төннөрүллүбүтэ диэҥҥэ аһаҕас ситимнэргэ ол же Википедия сурулла сылдьар. 1956 сыллаахха реабилитацияны барбыта диэн. Онтон биһи билэбит Михаил Михайлович 65 сыллааха прокурор буолбут. Оччо тоҕо Михаил Михайлович аатын кытта бу Аржаков реабилитацията ситимнээҕий диэн. Ону маннык Аржаков Степан Максимович олус бигэ кытаанах хараахтардаах киһи эмиэ. Мээнэҕэ бу саха автономиятын тэрийсиэ дуо. Ону колония сылдьан эмиэ бу сыыһа буруйдаммытын барытын туруорса сылдьар. Ону буоллаҕына колонияҕа кинини буоллаҕына провокация оҥороннор соруйан атыннык буруйдууллар. Ону буруйдаан баран төрдүн икки сыллаахха ыттаран кэбиһэллэр. Бу кини олох сымыйанан уруккута бэйэтэ НКВД үлэһитэ дьоҥҥо бу кыыһа сыыһа сокуонунан сокуоҥҥа сөпсүбэт ньыманан следствие ыытар киһи буруйдана сылдьар ол киһини буланнар ол колония салалтата кигэн Аржакову буоллаҕына атын холуобунай буруйга таттараллар уонна ол холуобунай буруйунан ыттаран кэбиһэллэр. Онон буоллаҕына биэн алта сыллаахха Степан Максимовы реабилитациялабытын үрдүнэн биир холуобунай састааба сылдьан хаалбыта. Ол иһин буоллаҕына билиммэт этилэр. Баржаков хойуккааҥҥа дылы Максим Кириллович Аммосовтаах холобура биэн биэн алта аллаахха кинилэр реабилитацияны бараллар. Аржаков буоллаҕына ол холуобунай дьыалаламмыт өссө буолан хаалан хаалар. Ону дьэ Михаил Михайлович сананан туруорсан кини ситиһэр. Бу иккис холуобунай буруйдааһына олох олоҕо суох, сымыйа диэн дакаастаан кини буоллаҕына ол тугу НКВД особай совещаниетын уурааҕын көтүттэрэн онон толору бу Степан Максимович Аржакову кини аатын ыраастааһын дьонугар эргитии Михаил Михайлович Федоровы кытта быһа сибээстээх. Итимми ону этээрибин ити кинигэ хаалан олоромун онтон Александр Николаевич олус сөпкө эттэ. Михаил Михайлович эрдэ бу юридическай кадрдар наадаларын диэн ол Харьковскай, Свердловскай юридическай аны бэйэтэ этэн турар Саратовка эмиэ кэпсэтэр. Ол гынан баран кэлин бобон биһэллэр аны. Бу хайтах Саха автономнай республиката юристары үс сиргэ сыаллаан-соруктаан бэлэмниир. Бу туохха бэлэмнэнэр диэбиккэ дылы Свердловскай уонна Харьковскай сөп буолуо диэн көтөрөн кэбиһэллэр. Онон буоллаҕына аҕыс сыллар ааспыт үйэ аҕыс сыллара тоҕус сыллар саҥаларыгар Саха Республикатыгар юристар бэлэмнээх юристар бааллар этэ. Холобура ити ол туоһулуур туохха диэн. Бу 1990 сыллаахха Россия дьокутааттарын сийиэһэ бэс ыйын 12 күнүгэр декларацияны ылар государственный государственный суверенитет туһунан. Ол тахсарын кытары от ыйыгар уон ахсыс күнүгэр Саха Республиката юристар үлэлээннэр декларация бэйэбит декларациябытын проегын уже дьүүлгэ таһаараллар. Ити биир ый ааһаатын кытта ол курдук бэлэмнээх, сөптөөх, көрүүлээх юристар бааллар. Ол Михаил Михайлович биир эмиэ өҥөтө. Эрдэттэн бу дьону бэлэмнээбитэ диэн. Онон буллаҕына юристар бааллар өссө биир туоһута диэн биһи балаҕан ыйын сүүрбэһиттэ күнүгэр 1990 сыллаахха бэйэбит государственный суверенитет декларациятын ылабыт. Бу биһи социалистическай сувереннай государство саҥардыллыбыт Россия составыгар диэн суруйабыт. Олох сөптөөх, кэскиллээх туһаайыылар киирэллэр онно. Ол күн эмиэ Үрдүкү Совет конституционный хамыыһыйа тэрийэн турар. Онно биһэн сэттэ киһи киирбит. Александр Николаевич олус бэккэ билэр, онно кини тэрийсибит ону салайбыт киһи. Ол конституционный хамыыһыйа биһэн сэттэ киһи киирэр. Бу биһэн сэттэ киһи ол эбэтэр ол кини конституционный хамыыһыйаҕа юристэр буолбатахтар. Ол гынан баран сөптөөх бу государство сайдар тосхоллорун туһаайыыларын бэркэ диэн өйдүүр дьоннор манна киирэннэр олус үчүгэйдик үлэлээбиттэрэ. Онно рабочай группалар тэриллибиттэр. Ол биир рабочай группа конституционный хамыыһыйа киирэр Михаил Михайлович. Онно рабочай группаларга. Аны Михаил Михайлович туһунан биһиги бастакы президеммит Михаил Ефимович Николаев элбэхтэ турар. Кини ахтыыларыгар суруллар. Оттон бу биһи бастыҥ юристарбыт диэн Михаил Михайловичтан саҕалаан Кини буоллаҕына Михаил Михайлович туһаайан Василий Васильевич Кириллины, Афанасий Петрович Илларионовы үс киһини союзнай уонна федеративный договор текста оҥоһуллуутугар. кинилэргэ сүктэрэр иһи эппиэтинэстээххит. Онон кини Михаил Михайлович бу рабочий группанан күүскэ үлэлииллэр. Аны биир туоһу бар. Федеративный договор олус уустуктук дьүүллэһиини барбыта. Араас көрүүлэр бааллар этэ. Онно буоллаҕына федеративный договорга үлэлээбит дьоннор биири туһулууллар. Федеративный договор парафированиетыгар Ол эбэтэр була баттаны иннэ бары бигэргэтэн илии баттыыллар. Бу сөбүлэһэбит, мантан уларыйбат диэн. Онно буоллаҕына Саха сирэ, ол эбэтэр Саха сирин юристара, ол Михаил Михайлович Федоровтаах, кинилэр саамай сөптөөх тугу этии киллэрбиттэрэ диэн туоһулууллар. Ол буоллаҕа туга диэн тугуй? Федеративный договор Конституция биир төрдө буолуохтаах диэн. Онно онно федеративнай договор тугар суруттараллар, киллэрэллэр. Онон бүгүн Россия Конституциятыгар 11, 11 статьятыгар бастакы пуунун иккис разделын бастакы пуунугар суруллар диэн федеративнай договор диэн туспа бу акта бар диэн. Итинник Михаил Михайлович онтон конституционнай хамыыһыйаҕа биир сүрүн соруга Саха сирин Конституциятын суруйуота текстин. Онон буоллаҕына бу барыта толуон сыллардаахха ылыллыбыт үрдүкү суолталаах кэскили түстээбит юридическай политическай документнэргэ Михаил Михайлович Федоров быһа кыттыылаах уонна бэйэтин билиитин, киэҥ көрүүтүн онно эмиэ тиспит киһинэн ааҕыахха наада. Биһи үөрэммит дьоннор онон киэн туттабыт. Оннуттан улуу нуучча поэта Александр Сергеевич Пушкин этэн турар дии. «Я памятник воздвиг нерукотворный» диэн. Ол курдук Михаил Михайлович Федоров бу документнэргэ быһа кыттан кини эмиэ ол оннук маҥа таас пааматынньык бэйэтигэр туруорбут киһи. Юридическай билим доктора, профессор Михаил Федоров университекка 75 сыллаахтан 2000 сыллар хаҕаланыыларыгар диэри хойукка диэри үлэлээбитэ дии. Онон кини курдук суолтатынан даҕаны, көрүҥүнэн даҕаны улахан киһиэхэ үөрэммиттэринэн үөрэнээччилэрэ олус киэн тутталлар. Өссө биир үөрэнээччитэ Сардана Михайловна бүгүн эмиэ баар биһиэхэ. Уонна дьэ эн бу кини халайыытынан эмиэ дипломнай үлэҕин хоруйбут эбиккин. Кинини хайдах учуутал быһыытынан өйдөөн хаалбыккын ийэн? Бу бүгүн олус таһымнаах уонна наадалаах кэпсэтии бара турар. Тоҕо диэтэххэ, билиҥҥи биһиги эдэр ыччаттарбытыгар баар устуоруйаны хайдах урут үөрэппиттэрэ, билиҥҥи турук хайдах буоларын, инники кэскилбит хайдах буолуохтааҕар көлүөнэ хитимэ быстыбатын курдук биһиги бу сүдү дьоннорбут, улахан дьоннорбутун кытта кэлэн олорон итинник санаа атастаһарбыт эмиэ улахан суолталаах дии саныыбын. Онон Михаил Михайлович Федоров ити эппиттэрин курдук бу Петр Васильевич эттэ, Александр Николаевич эттэ, бу Игорь Игнатьевич, Ольга Дмитриевна даҕаны. Кырдьык биһиги бу дойдубут эстэригэр юридическай кадрдарынан биһиги бэлэм буоллубут. Ол хаачыытыгар биһиги холобура дойду уларыйарыгар Холобура, киһи атаан хоҕуруу дойдуга баран үөрэнэр кыаҕа суох этэ. Ол хаҕана аһыыр да аһылыгын суох, таҥнар да таҥаһын суох ол хаҕана тоҕуһуну сыллардаахха. Онон холобура, төрөппүттэр оҕолорун даҕаны холобура оскуоланы бүтэрбиттэрин ыыталларыгар олус диэн эмиэ сэрэхэчийэллэр этэ. Онон бу юридическай халаа, правоведение халаата диэн историческай факультет иһинэн тэриллибитинэн бу бэйэбит биһиги үөрэхпитигэр, бэйэбит университетпытыгар ол хаҕана Дьокуускай судаарыстыбаннай университет диэн учулуу Максим Кирович Аммосов аатын билин да сүгэһирдэр. Онон дьэ онно киирэргэ сананныбыт. Онон буоллаҕына биһиги олус диэн этэргэ дылы махтанабыт, сүгүрүйэбит, киэн туттабыт. Михаил Михайлович доҕоһуну сыллардаахха бу түөттүү паараны олох эҥкилэ суох биир да мүнүүтэ тохтообокко хаҥырар этэ. Көбүс көнөтүк чоройон олорон, улахан баҕайы бэйэтэ үчүгэй паапкалардаах этэ. Онтон дьэ биирдии илииһи ылан олорон үчүгэй баатык дьэ ол түөрт чааһы быһа туох даҕаны дьэ ханна даҕаны бу аудиторияттан таһаарбакка дьэ баһыттан атаҕарлыы биһигини үөрэтэр этэ. Ону ол хаҕана бу Александр Николаевич хаамай өпкө ол кинигэлэр хуохтар. Онну буллааны билигин бу Российская академия Государствоны уонна быраабы үөрэтэр институтун кытта билин республика холуора бу Хотугу Илин университета бу биһи юридическай факультет чуолаан үчүгэй хибээстэрдээхтэр наука да өттүнэн буоллун онон буоллаҕына ол кинилэр журналларынан биһи үөрэнэммит уонна Михаил Михайлович холобура ити олус хаамай бу юриспруденция диэн наукаҕа хаамай тон этэргэ дылы бу төрдө государство уонна быраап теорията диэн бастакы курска бу бэҕэһээҥҥи оскуоланы бүтэрбит оҕолорго үөрэтэллэр уонна оннук спецкурс бэһис курска баар. Дьэ ону үчүгэй баайтык барытын хитимнээн сборник таһааттарбыта. Дьэ ол сборнигын биһи кэтэһии бөҕөтө тоҕо диэтэххинэ ханна даҕаны учебниктар суохтар. Аны туран буллаана барыта хаҥалыы Россия Конституция долһаҕалан уже ылыллыбыта. Ахсынньы 12 күнүгэр 1990 сыллаахха онон барыта хаҥалыы билигин правовой быраап барыта киирэн дьэ онно Михаил Михайловичпыт кинигэтинэн уонна кини лекцияларынан барытын суруйан хас биирдии тылын олох көтүппэккэ онон мин холобура бу бөлөхпөр бэйэм бөлөхпөр про 91 диэҥҥэ ыстаарыста этим. Онон дьэ барытын баһыттан атаҕар луһуруйан, онтон тиһэҕэр миэхэ эрэ баар буолан хаалбыт. Кини лекциялар барыта толору. Дьэ уонна били оҕолорбор улассабын, однокурсниктарбар, тоҕо диэтэххинэ эмиэ экзамеҥҥа эмиэ бэлэмнэнии, аны хаамай ыарахан уустук государство курдук холобура өйдөбүл, быраап туһунан өйдөбүл, кини механизма хайда үлэлиэхтээҕин. Онон интэриэһинэй баайдык ыарахан баҕайы өйдөбүллэри, государство курдук өйдөбүллэри боростуой хайда эрэ судургу баайдык барытын үчүгэй баайдык быһааран өйдөтөр этэ. Студеннарга кини олус диэн дьээбэни сөбүлүүр киһи этэ. Тоҕо диэтэххинэ, дьэ биһиэхэ бу этэбин дьэ бу холобура лекциябытыгар дьэ биһиги перерывтыыбыт да суох диибин. Суох. Оо диэбит ону олохтоохто диэн хаҥарбат. Дьэ онтон буллаҕына холобура туох курсовой фуруйааһына буолар. Дьэ ону студеннар ол аҕыныттан уон сэттэлээх иһин оҕолор, 16-лаах оҕолор бэйэ-бэйэлэр хаппыыска хоруссаллар. Ону ол дьэ курсовой иһинэн үчүгэй баатык кыбытыллан хаалбыты ылан өтө билэр ба ким кимиэхэ хоруйбутун. Ону үчүгэй бааты ааҕар. Какие планы на вечер да? диир. Ээ, Борисова диир үчүгэй баат уонна ууран кэбиһэр. Дьэ оннук хайда эрэ үчүгэй баатык оло аҕа киһи быһыытынан уонна бу кырдьык биһиэхэ били төрөппүт аҕата хоһо дьоҥҥо кырдьык кини олох бу төрөппүт аҕа курдук этэ. Эһээ да курдук орохторго. Оло наһаа үчүгэйдик оннук биһи оло били үөрэ-көтө ити теориябытын үөрэппиппит диэн даҕаны этэ. Онон ол хаҕана эмиэ бу Александр Николаевич биһиэхэ кафедрабыт заведующай этэ, сэбиэдиссэйэ. Онон хас биирдии холобур студияны кытта көрсөн биирдиилээн эн хантан хааннааххыный, кимтэн кииннээххиний, туох баҕалааххыный, ким буолуоххун баҕараҕыный диэн оннук үчүгэй баатык сыһыаннаһан бу Петр Васильевич ол хаҕана лаборанныыр этэ, олох этэргэ дылы хаамай практическай өттүттэн билигин бу улахан доктор юридических наук буолла. Онон итинник практическай өттүнэн баран бу биһиги холобура факультеппыт ситиһиилэригэр бэлиэтээн тураллар. Холобура Саха сиригэр бу юриспруденция олоҕу кытта ситимнээх диэн. Холобура бу кинигэ иҥин эрэ били туох эрэ теориянан курдук буолбатах. Именно холобура бу билиҥҥи үөрэх кыһатыгар оннук хайысха барар дии. Оҕо оскуоланы бүтэрдэ или бу үөрэх кыһатын бүтэрдэ, дьэ бу производствоны кытта кини ыкса ситимнээх буолуохтаах, бэлэм буолуохтаах диэн. Правоведение халаатыгар үөрэнэ сылдьаммыт, холобура оҕолорбут заочныйга киирэннэр үлэлии бараллар этэ. Ол оннук хайысханы мин холобура эмиэ бэһис курска үөрэнэ сылдьаммын эмиэ үлэҕэ киирбитим холобура. Ол курдук хайысханы үчүгэйдик туталлар этэ. Онон Михаил Михайловичпыт бу сиэр туом өттүнэн бу элбэх манна билигин кэпсэтии барда. Онон буллааны холобура ити репрессияҕа түбэспит дьоннорго холобура ити Максим Кирович Амосов хоругун аахпытым Сталиҥҥа суруйар. Ону буллааны тэтэрээт илииһигэр холобура кини хас даҕаны Түөттэ, в отношении меня совершается чудовищная несправедливость диэн олох түөрт төгүл, биэс төгүл маннык ручканан тардар. Ол курдук буоллаҕына холобура бу юристарга сиэр диэн, справедливость. Оннук ити холобура киһи отон уопсай гражданскай да обществоҕа дьон холобура бу сиэрэ суох сыһыан буллаҕына дьэ олох оннугу киһи тулуйбат. Ону юристар холобура ну дьэ бу кырдьык сокуоннай дуу, сиэрдээх дуу диэн дьэ көрөҕүн. Ол курдук буоллаҕына, холобура, мин билиҥҥи үлэбэр бу киһи быраабын уполномоченнай эмиэ холобура мин присягабар эмиэ оннук тыллар бааллар. Конституцияны холобура толороҕун, сокуоннары уонна сиэр диэн, голосом справедливости совести диэн. Ол курдук холобура бу историческай маннык түгэнинэн таарыйдахха холобура билигин Россия президена Путин Владимир Владимирович ити политическай сиэртибэлэр кинилэр ааттара кимэлийэн хаалбат курдук бу историческай өттүнэн биһиги үөрэтиини ыытыахтаахпыт диэн улахан рабочай бөлөх тэрийбитэ. Бэйэтин дьаһалынан ол рабочай бөлөххө биһиги Россия быраабын боломуочунайа Татьяна Николаевна Москалькова мин кандидатурабын онно өйөөн ити хастаапка киирэн билин үлэлии сылдьыбыт. Онон эмиэ даҕаны бу Михаил Михайлович үөрэнээччитэ курдук кини студена курдук буоларын быһыытынан холобура билигин репрессияҕа түбэспит дьоннорбут кинилэр үтүө ааттара холобура ити улахан биһиэхэ хас да туомнаах кинигэ книга памяти диэн оҥоһуллубута аҕа иһигэр. Ол курдук билигин муниципальнай тэриллиилэргэ, олохтоох халыйыныы органнарыгар ити үлэ барыахтаах музей да өттүнэн, историктар да өттүнэн, култуура да өттүнэн бу биһиги оҕолорбутугар кырдьыгы тириэрдии диэн, историческай кырдьыгы тириэрдии диэн туох да токурутуута суох. Ол курдук холобура бу Михаил Михайлович кини историяҕа итинник бэриниилээх буоларга киһи уопсайынан кини улахан патриот уонна Патриот быһыытынан бу киһи дойдуга бэриниилээх буолуута, дойдуну таптааһына, кырдьыгы тутуһуу, сокуон өттүнэн киһи быраабын көмүскээһин, араҥаччылааһын диэҥҥэ кини улахан сүдү киһи быһыытынан, бэйэтэ личность да быһыытынан биһиэхэ бу үөрэнээччилэргэ оруола олус улахан дии саныыбын. Ольга Дмитриевна, эн эһэҥ де эн олоххор, эн дьылҕаҕар суолтата оруола улахан буолуохтаах. Ну, мин бастаан бэйэбин бэйэм туспунан эмиэ кэпсиэм этэ. Ну, бастаан Федоровтар дьиэ кэргэннэрин туһунан эмиэ кэтиэхпин баҕарабын да. Михаил Михайлович уонна Дарья Ниловна үс оҕолоохтор. Улахан оҕолоро кыыстара Ольга Михайловна Максимова мин ийэм. Кини быраас уонна кини 2003 сыллаахха кандидатскай диссертациятын көмүскээбитэ рецидивы туберкулеза в Якутии диэн темаҕа эһэбит өссө тыыннаах эрдэҕинэ көмүскээбитэ кини наһаа үөрбүтэ кытик онно да вообще улахан быраанньык этэ биһиэхэ. Онтон булана улахан уола Владимир Михайлович диэн кини буоллаҕына инженер-горняк өр сыл кини Удачнинскай ГУК алмазная компания үлэлээбитэ. Онтон партийнай үлэҕэ эмиэ да үлэлии сылдьыбыта. Онтон эмиэ өргө диэри пенсияҕа тахсыр, тахсыан иннинэ Министерство промышленности да, Республики Саха онно үлэлээн да, үчүгэйдик үлэлээн, уонна ну, почеттаах эмиэ горняк буолбута. Онтон кыра уола, самый интересный, интэриэһинэй туохтаах да биографиялаах бастаан кини Рижскай авиационнай институту бүтэрбитэ уонна ол кэмҥэ маннык моднай диэххэ да маннык инновационный программист идэтин ылбыта. Онно өр туохха управление гражданской авиации диэн тэрилтэҕэ үлэлээбитэ. Онтон буоллаҕына, үрдүкү юридическай үөрэх да Саха сиригэр арыллыбытын кэннэ кини онно киирэн юрист буолбута. Уонна эмиэ онно ситиһиилээх улахан тоҕо диэтэххэ кини Михаил Ефимович Николаев помощнигынан үлэлээбитэ. Улахан маннык судебнай процесстарга эмиэ юрист быһыытынан кыттыбыта ол кэмҥэ да. Онно алта сиэннээх, 11 хос сиэннээх. Мин булана, ну, саам улахан сиэнэ эмиэ эһэм баҕатынан да бастаан кандидатскай диссертациябын суруйбутум диэххэ да ол темата буоллаҕына кини миэхэ биэрбит темата будучи внучкой конечно больше всего да узнала о методике научной Михаила Михайловича и в этом отношении мне конечно повезло больше всех да поэтому ну в общем вот поэтому конечно я ну, очень горда рада и вот, очень благодарна. Также хочу рассказать про свою младшую сестру, у которой тоже очень большие достижения на самом деле. Она окончила Российский государственный гуманитарный университет по французской Канаде. Училась какое-то время даже за границей. Потом она поступила в аспирантуру Института США и Канады, Академии наук уже Российской Федерации, вот, и защитила кандидатскую диссертацию уже по политическим наукам. Потом она приехала, ну, Саха сиргэр, да, вот, и бэйэтэ толкуйдаан, айан, она придумала очень интересное мероприятие, крупное, которое сейчас уже проводится в шестой раз. То есть в 2019 году Дарьяна Дмитриевна Максимова, это моя младшая сестра, она организовала Северный форум по устойчивому развитию. Вот. А в настоящее время она является заместителем директора исполнительного международной организации «Северный форум». И вот это ну, довольно такой крупный форум, действительно, в котором принимают участие очень известные ученые. Вот. И хочу ну, сказать, что моя сестра действительно вот на дедушку чем-то похожа, да, потому что благодаря вот своим связям через Институт США и Канады она сумела привлечь очень таких интересных специалистов по Арктике, потому что тема у нее такая была по как раз коренным малочисленным народам, вот, в том числе иностранных ученых, которые занимаются вот этой проблемой. Еще хотела бы свою доченьку отметить, которая закончила Российский технологический университет, является химиком-технологом, и вот после окончания вуза она вернулась тоже в родную Якутию и в настоящее время работает научным сотрудником в Институте проблем нефти и газа Якутского научного центра. Так что я хочу сказать, что вот этот какой-то научный такой посыл, да, который был да, со стороны Михаила Михайловича, он очень, конечно, сильно отразился на судьбе его детей, внуков и вот даже правнуков. Вот, поэтому мы все ему, конечно, очень благодарны. И вообще хочу сказать, что, конечно, на свою семью он влиял очень сильно, потому что его все так очень любят, можно сказать, хотят, чтобы, ну, что он больше всех именно их любил, да, то есть у нас даже в семье есть какое-то соревнование вот в этом отношении, но я хочу сказать, что и своих учеников он тоже очень и очень любил, и, знаете, я поражалась, то есть мы немножко даже так ревновали, потому что нельзя про учеников ничего плохого никогда говорить. У него были лучшие ученики, и, в общем, он их защищал всегда во всем, то есть все, что делали его ученики, всегда было просто прекрасно. Вот, он очень доверял, верил и желал им всегда большого будущего, да. Ну и еще хотела бы добавить, да, что эһэм вообще-то был творческий человек, да, вот, и айар үлэнэн вообще-то сааһын тухары дьарыктаммыт, да, он кини хоһоон суруйа сатаабыт эбит, потому что кини саха литературатын бэркэ билэр этэ, да, и саха суруйааччыларын кытта доҕордоспута. Би диэбиттигэр маннык улахан улахан да литератураны саха литературатын айбыт дьоннорда кэлэ сылдьыбыттара. Например, Амма Чыгыя, Дмитрий Конович Сивцев, Күннүк Урастыров, Авсентий Егорович Мординов да, и Георгий Прокофьевич Башарин были частыми гостями у Дарьи Ниловны и Михаила Михайловича, потому что тогда у них была такая хорошая традиция устраивать такие праздничные столы по поводу там 1 мая, 9 да, мая. И Дарья Ниловна ну, очень старалась, да, то есть у нее всегда стол был очень-очень такой хлебосольный, то есть всегда, ну, люди, в общем-то, как-то тянулись, да, вот к этому кружку, потому что можно было обсудить многие интересные вещи. И вот позвольте мне, да, ведь тигер, наверное, моей этой такой нескладной, в общем-то, речи, да, хоһоонун ааҕыахпын баҕарабын. Эһэҥ хоһоонун. Эһэм, да, на самом деле, эһэм вообще-то не так уж мало хоһоон написал-то. Это долг, и на самом деле есть целая такая тетрадка-папка, где есть его стихи, которые ждут своего издателя. Хоһоон аата юрист үлэтэ диэн. Албын көрдүн сымыйа, сиэргэ баппат сиэмэх быһыы, сиппиилэрин ситиһээри, кырдьык кыайан үтүө майгы олохсуйдар курдук диэн айыллаҕын дьикти үлэм. Сокуон ыйар хараҕынан көнө сүрэх үтүө баҕа кырдьык иһин дьулууртаан, уоттаах харахтар улуулара утаран умсан көрбөтүнэр. Эҕэни диэги иҥкили эйиэхэ экчи буолбатынар. Уһун илилээх урдустар, уодаһыннаах тарбахтаахтар утары уунан куду харбаан кум-хам кумалы туппатынар. Диэн суруйбут Хатын үрэххэ бээтин даачатыгар 1981 сыллааха. Дьиҥнээх олох юрист тыллара батта. Үлэтин Махтал Ольга. Хоһоонноро бааллар, аха. Даже гимн республики диэн баар Тааттатын вообще наһаа өрө туппут. Вообще кини тугу көрөрүн барытын туохтуур эбит. Манна хоһоон хоһоон тылын да Отон ахтыыларын да ахтахха олох хуруйааччы киһи хуруйарын курдук хуруйар кини үчүгэй баайдык. Аха. последние годы, скажем, да, жизни. Вообще, конечно, это 9 мая, да, постепенно становилось действительно великим, да, праздником, потому что фронтовики-то его отмечали, вот, но начиная с 85 года это становился уже такой всенародный праздник, который народ, да, стал праздновать. И вот он, как человек грамотный, да, и, в общем-то, действительно умеющий работать с документами, в общем, поехал в 90-х годах уже, да, когда, к сожалению, произошла уже вот Чернобыльская катастрофа, а как раз его дивизия, оказывается, наступала по вот этой через Припять, через Чернобыльскую область. Но он все равно туда поехал, навстречу ветеранов, и такой весь воодушевленный вернулся обратно с поручением от однополчан, чтобы он написал ну, боевой путь своей вот этой 143-й дивизии. И он не просто писал путь 143-й дивизии, а он целый отпуск провел в военном архиве в Москве, привез большое количество материалов и уже на основании вот этих документов действительно составил вот этот боевой путь. Вот. Ну и кроме того, в общем, у него еще и другие материалы, к сожалению, да, вот, ну, не обработанные еще сохранились. В общем, он умел работать в архивах действительно. То есть он был действительно человек очень, ну, такой творческий, увлеченный. Научный. Да, да. И вот это вот какая-то вот такая черта, да, которая, можно сказать, вызвала признание, наверное, да, у больших ученых вот именно России, ну, тогда еще СССР, наверное, да, можно сказать, что то, что достиг он все-таки, да, первым среди якутов вот докторской степени, все-таки было не случайно. Да. Михаил Михайлович научный үлэтиттэн мин биирдэ тииһэн турабын плагиаттаан. 1971 сыллаахха Харьковтааҕы юридическай институкка киирэн баран каникулга кэлбиппэр аҕам таһын бэйэтэ туох киһи хайдыылаах киһи ол Михаил Михайлович монографиятын булбут этэ. Бу туох развитие советской государственности Якутии диэн уонна миэхэ биэрбитэ бу үлэни аах уонна хаха улахан дьоннорун хаха бастакы учуонайа хаха улахан дьоннорун булгуччу билиэхтээххин онон бу Михаил Михайлович курдук юрист буолаар диэн онуттан мин илдьэ барбытым бэйэм историческай соҕус мышлениелаах киһи буолан хаамай хөмүлүүр предметим история государства и права это онно курсовой үлэ биэрбиттэригэр бэлэм үлэ баар диэммин дьэ плагиаттаатым туох диэн развитие советской государственности в автономных республиках РСФСР на примере Якутской АССР диэн ону хуруйаммын биэс ынан ыллым. Конечно, кэнники ханаатаха оччото дела ол гынан полно чувствоватах баһын. Уонна таһаамай мин онно астынарым диэн туох ба били киһи атын киһи үлэтин нөҥүө кини өйүттэн кини толкуйдары толкуйдарыттан бэриһиннэрэр. Холобур ол хаҕынааҕы кыра оҕус өйбүнэн бу Михаил Михайлович бу маннык хуруйбут, маннык толкуйдуур эбит диэн иһин биир өйдөбүлгэ кэллэҕим дии. Инньэ гынан ити өттүнэн эмиэ киниттэн Бэриһиннэрбит. бэриһиннэрбитим. Онно ити Александр Николаевич аама сөпкө бэлиэтээтэ. Ити Харьковтааҕы юридическай институкка биһиги тыа оҕолоро хантан диэн туттарыа этибитий? Мин Харьковтааҕы хас биирдии киһи бэйэтин тугун хайгыырба. Харьков юридическай института олох бу 1827 сылтан үлэлиир киһи аймах хайдыытын туох баар туохтарын правовой хайдыытын барытын иҥэриммит улахан традициялаах институкка үөрэнэр дьолу элбэх хахаччатыгар ол быыһыгар миэхэ бэлэмнээтэ. Онно ити Петр Васильевичка наһаа үчүгэйдик эттэ, ити мин эмиэ итини уруккаттан хаста диэтэн турабын. Бу Саха сирэ бу уларыйыы кэмигэр тоҕо атын республикалардааҕар бастакы Россия дэннинэ конституция ылыммыппыт, биир бастакыннан декларация ылыммыппыт, союзнай договорга, федеративнай договорга барытыгар инники этибит. Тоҕо этэххэ, эрдэттэн бу юристар наадалар диэн Михаил Михайлович тугунан подачатынан все-таки республика халалтата өйүүр буолан, үбүлээн-харчылаан бу элбэх баҕайы юристары бэлэмнээбит. Ону сорохтор билигин күлэн этэллэр уулуссаҕа таххамаһынан бырахтыҥ да юриһи табаҕын диэн. Ол тили аан дойду холобур хайдыыта үлэ омуктара Ким төһө элбэх юристаах, төһө элбэх финансистаах, оҕолор еврейдэр аам элбэх юристаахтар, аам элбэх финансистаахтар ол иһин айдыылаах норуот. Онон холобур правовой да өттүнэн үлэлээбэтэхтэрин иһин, юрист быһыытынан да үлэлээбэтэхтэрин иһин, кинилэр правовой билиилэрэ олоххо наһаа туһалаах. Ити республика салалтатыгар Михаил Михайлович Бу төрүттээбит юридическай факультетын үөрэнээччилэрэ наһаа элбэххэ үлэлиир. Мин олус соһуйбутум. Бу холобур баҥардас манны бу үс улахан халайааччы республика бүтүннүүтэ билэр. Итини таһынан хас даҕаны туох правительство президентерин холбуйааччылар Алеша Дьячковскай билигин ити Алроса вице-президенэ. Итинник ыллахха бука барыта бу били наһаа элбэх билиини, историческое мышлениены уонна киһи аймах хайдыытын историятын үөрэтэр үөрэх буолан бу Михаил Михайлович эрдэттэн өтө көрөн бу бэлэмнээбит ыччаттара билиҥҥин хаха хаҥа хаҥа хаха сирин тута сылдьаллар. Итиннэ эбэн этиэм этэ. Холобура ити Свердловскай юридическай уонна Харьковскай юридическайга ыытарга ол хаҕана Яковлев Бенемин Федорович диэн бу Россиябыт үрдүкү арбитражын суутун председателэ, онтон Россия президенин сэбиэтинньигинэн өр сылларга үлэлээбитэ. Кини буоллаҕына Свердловскай бүтэрэн баран били кулаактар оҕолоро диэн манна үөрэҕи тал диэбиттэр. Уонна үөрэнэн баран онтон ханна үлэлиигиний диэн. Ону дьэ ыламмын картаны көрдүм диэн кэпсээбитэ Вениамин Федорович уонна дьэ Саха сирэ Якутская ССР диэн. Онон Полонскай Борис Яковлевичтыын кэлэннэр манна Саха сирин били автономиятын прокуратуратыгар ол сылларга биэһэн сыллардаах үлэлээн баран төннөллөр. Дьэ ол хаҕана ол Михаил Михайловичтан кинилэр алтыһар буолаллар. Аны бу юридическай оскуола туһунан икки сыллаах үөрэхтээһини бу Ольга Дмитриевна үчүгэй баатык ахтан ааста. Онтон тоҕо диэтэххинэ сэрии кэнниттэн били этэргэ дылы биһиэхэ алтыонтан тыһыынча киһи сэриигэ барар, онтон улахан аҥара суорума суолланар. Онон юридическай кадрдарбыт суохтар. Ол иһин былааны ол хаҕана сэрии кэнниттэн икки сыл устата народнай судьуйалар, народнай прокурордар уонна народнай силиэдэбэтиллэр диэннэри икки сыл устата бэлэмнээн таһаараллар. Ол хаҕана онно юридическай ити оскуола директорынан Вениамин Федорович Яковлев ананар. Дьэ кинилэр итинник алтыһаннар бу Свердловскай өттүгэр итинник суол арыллан, онтон кэнники Вениамин Федоровиһын Яковлевын холобура ити Россия президенин сэбиэтинньигинэн үлэлии сылдьан бу АЛРОСА холобура ити экономическай эҥин боппуруостарыгар бу сөбүлэҥ докумуон түһэрсиитигэр, бырабыыталыстыба кэттигэр докумуон түһэрсиитигэр онно оруола олус диэн улахан. Аҕа дойду улуу сэриитин кыттыылааҕа, Саха СССР прокурорунан үлэлээбит, уһулуччулаах учуонай-юрист, Саха сиригэр юридическай үөрэхтээһини төрүттээбит, Саха сирин судаарыстыбаннаһын сайдарыгар элбэх үтүөнү оҥорбут Михаил Михайлович Федоров сырдык аата, оҥорбут дьыалата умнуллубат. Аныгыс эфирга көрсүөхпүт. Бука барыгытыгар болҕомтоҕут иһин махтанабын.